Hola amigos, hoy vamos a jugar 99 noches en el bosque. Bueno amigos, aquí encontré algo. No encontré. Olvidé que aquí estaba un cofre. Su buena cha. Y encontré un ventilador. ¿Por qué se algo aquí? A ver. No amigos. A ver. El ciervo. ¿Y qué más hay ahí? ¿Qué más? Ok, mientras voy a recolectar chatarra. A ver, vamos a subir. A ver. No me van a matar. No. No puedo creer. No más. A ver. Es el día 2. Tengo que comer porque mi barra de comida está muy baja. A ver. Según yo estaba como un niño. Y en una parte vi como a un niño. Ok, vamos a matar a este lobo. Uy, piel. A ver. Ya me han salido dos pies de conejo. Uno ahí y otro por acá.
que viene con... Ok, pronto mi compañera tendrá que regresar y si se muere, yo no tengo vendajes. Y la cama está llena de nieve. Pues, a ver, para que tengamos como bandera infinita, está cayendo nieve. Está cayendo nieve. Está cayendo nieve, amigos. Amigos, hizo ya estamos a una cosa más y a ver. A ver. Tendremos que tener cuidado porque podríamos encontrar osos, lo que sea. Creo que ya pondré una buena cámara, buena cámara, buena cámara. Eso, bueno. Porque lo tiro todo. Ay, está con el niño. Aunque yo me voy a ir a explorar tantito, no tanto, porque ya casi pues se hace de noche. No, me persiguen dos.
Ok. Ok. Lo único que falta es ¿en dónde estará? Uno de estos y ya saben qué más. ¿Qué es eso? Primer niño. ¿Dónde está? Se nos va. Regresa, se nos va. No lo entiendo. Ok. Ahorita yo. Bien. Ok, le voy a poner cuando amanezca. Nos subimos a nivel 3, después tenemos que hacerlo a nivel 4. ¿Y en dónde está? Ah. ¿A dónde va? Yo no tengo nada. No, aún no tengo. Ah, ya tengo. Y hoy nos van a atacar. Y compramos. ¿Quién será, amigos? Oye, eso era mío. Oye, ¿qué te pasa? Eso era mío. Ven. Le voy a poner que ven. Ven. ¿A dónde? Vení.
amigos, sigamos. No, me voy a morir, me voy a morir, me voy a morir. No hay nada para cuando estoy intentando parar rayos. No, creo que ya es mi última bola. Pasa. Aparte se le iba con... Creo que ya lo vi. Como que está allá al fondo. Eso ya se lo había visto. Uy, la vieron. Ok, amigos, ya tengo aquí al segundo niño. Ahora vamos a ir acá. Uy, ya me vieron. No importa. No, está bugueado ese cultista. Está súper bugueado. No, no tengo más. Así es cierto. Ok, mañana voy a explorar y a ver si encuentro al siguiente niño. Mañana. No.
¿Y dónde está? Se me fue hacia acá. Ok, voy a esperar tantito. Sigamos. No, no me van a matar. Amigos, ¿cómo me vieron? Se me fue muy sigiloso. Casi me matan. A ver. Se fue hacia acá. ¿Qué no era donde estaba el segundo niño? Que diga. Casi digo tercero. No, casi iba a decir segundo. A ver. Como lo rescato. Regalé esto. Hoy tengo esa lanza. Ya no tendré envidia por ella. No, ya tengo el revólver. No. Ay, encontré una armadura de cuero. Uy, una. Y los osos no han cambiado nada. Voy a tener que regresar, amigos, para pues comer. Mi barra de vida está, digo, de comida está muy baja. Y de que me voy a acabar con ese lobito. No, ya tengo hambre. Y tengo un pie de conejo. No, ya valí cheto, ya valí cheto. El ciervo. Vemos el ciervo. No. Casi no. Mío. Ahí mata a mi compañera. A ver. Vamos. A ver. A ver. No sé. Ahora, ¿qué quiere? Ah.
Por el tercer niño. No puede ser. ¿Y dónde está? Ok. Cookie es por aquí. Aunque hay que tener mucho cuidado porque aquí están los cultistas. Hay que tener mucho cuidado de no caer porque tiene osos. Les advierto que tiene osos. Ok, que había muerto. No, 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 no. Ya lo vi. Ya vi a todos. Sí, ¿dónde están? ¿Dónde está? Mi compañera. Ah, está. Ya. Ya casi llega. Aunque de hecho tiene que llegar por arriba. Porque si no... ¿Dónde está? Ya me vio uno. Ya me vio un oso. Pero ya ¿dónde está? Ah, sí, tenía con un cofre. Ok. Debí haber traído comida. De hecho, que salte encima de esa trampa, ¿no, amigos? Aquí hay un... Aquí... Este tiene osos. Este tiene osos. Eso. ¿Podemos rescatar el tercer niño? No, no dejo piel. Tengo hambre. Piel de oso. No. No. No, amigos, no voy a llegar. No. No. Y ya me persigue el ciervo. No, me falta mucho aún para llegar. Sí, me persigue a mí. Sí, me perseguía a mí. Entonces, ¿qué? ¿Qué fueron? Ah, sí. Ok, amigos. Tuve que dejar ella sola porque ya tenía hambre. Ok, amigos, hasta el próximo video.